Mino otu alimabla fahe ba atohare dura sumsodede ba dananiha ba tau no gay inete ba asumidro inete ba atubu be NKP si otu alimabulu aena. Ada berdaet tuho baba maluada perayaan misi reformasi ave hut BNKP badrefidae yaya da tefatenge bagotalua wa bakofit feleziwa. Berba masih lo balangi ba berba ibu de zoaya ba no faluha ita hobu faluha ita zalefe fangorifi soroi Yesus soaya. Yaya meno otu alimabla fahe no sumidro BNKP. Adre babu dede uowai dra ama ina doto BPMS ba fefu zohalewe ba fefu panuan ya keriso ba isager BNKP uowai ami ba dezo aya ya hobu ya fau khemi lo balangi data babu dede da baba musumangi lo balangi manune itabukuzi nune telungotu afile delu so bua tede drao. So bua tedendao me fa aurigu Yesu Keriso yawa barefa ihelido fato permuido bazonu bamanunado bamanunado soroi dede usuno iya lemama bamanunado soroi dede usuno iya lemama le samuzate ba sumiro itafefu bua tedendao me fa aurigu Yesu Keriso yawa barefa ihelido fatola meido bazonu bamanunedo soroi dede usuno iya le mamale bamanunedo soroi dede usuno iya le mamale no bulo ita badae badei lo balangi ama baba dei nononia Yesu Keriso baba dei geheha ni amonie fangorifida haba dei lo balangi so boy banua siawa abudane hale o masia bahili gahe zanuriege fa omusodede sangopa khafatule solohe turia somusodede sangobaha fangorifi sangumae bapanua ziona adre razo lovalangi adre haleluya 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 mangadre helo balangi ama khema si soba zorugo maadre sawagel kheu meno fahobu panuau irugi ma tertedema otu alimabulu fahe meno tohare khema duria bangorifi bakhe Yesu Keriso ni obasainima gei otu alimabula fahe BNKP maadre kheu amualaga khema gehe hasanolo sangabele ya aga ena itugu moa aro
Tedou ba movua tra aga ba da Roma 5 adre. Baya les mamale-male tra aga ba malua famohoni si faudu ba zomasi tra uga. Boi fari khema ena tola ma fovua hobu-hobu adre sinomatema. Ya ia na tobali tra aga solohe hobu-hobu ba gulidane adre. Fahobu va ovulo panuau ma medro mana babua dede meno otu alima vulwa enefahe BNKP. Be khema bahasa radede fefu baba mola khemi ya uge. Ena etobali draga irauno basanema odrita. Hagaini dede batuturu lala dratalifu sema sangareu ya ira ena la odrasi drauge. Te suno te fola khemi drauge gete-gete ba ara. Badeizo ayayaga Yesu Keriso. Yaduhu mudadao. Ya mira ama ira ina ira talifu sefefu. Ya dae. Ba bodrukida otu alimabulu a enefahe. Halewe misi badaneniha ba otu alimabula enefahe gei BNKP. Ba iterete deda. He ibisa gei lala bo halewe. Genoninia sino ofeta kheda badaneniha adre de ninger. Abo dra misionarista nebe so halewe solohe turia somusodeda. No kita hono gaya mi ira ama ina talifu sefefu tera roto BPMS. Va inete va tohare solohe turia somusodeda. Bata hono gaya ia tobali inete va atupu mafa asumidro BNKP. Oya vanofu hana vada ihale hari ulang tahunia BNKP. Berme ACC la fahami ulang tahun dari sisi pelembagaan. Ada berdaya muguna taila wasidruhunia soene ginete babang honogei hadia inete ba asumidro gereja. Dae pengalaman bamanifalua gereja-gereja baisagere ulidana. Si fefena si mane BNKP muhale wa atohare ginete wa atohare zolohe turesa muso dede. Si dua so gezangai inete wa mayago idana si fefena. So gezangai ya dae falukata si fefena ba famateretoi. So kezamalua bagi nete wa abihasa mandiri. Me bagi nete misionaris so telu fosate ni futui mandiri. Babasnya saya memberitakan sendiri, memimpin sendiri, dan membiayai sendiri. So kezangai da ba sogei zangai inete ba afabali. Berna agalua ba afabali ba aboto. Ba so gereja-gereja si fabali ba ihalo ke ginete wa afabalinia da ihonogoi tobali hari ulang tahun gerejanya. Ya ita ba BNKP no tahonogoi ba sidang BPMS ba jauga fahe silale wa ya ita modane-dane ba mukadimah tata gereja tahale ginete wa tohare deningar. Dobla fitu pawasisiwa hene awalungotu aenenga flalima. Bahadia ke luaha ya ami ira ama ina ira talifu sefefu. Si fefena bermeno ihedrege ba mukadima tata gereja babada tafaduhu wa faomasi lo walangi da ber wasumidro panuania badaneniha. Anugerah Allah yang telah mendirikan gerejanya di Pulau Nias dan di tempat lain di Indonesia melalui kedatangan misionaris Deninger. Ave misionaris tanebe. Dari fefena. Jadi tengani hazama sidro gereja tapi lo balangi sama sa. Si dua. Sabua famaduhu egeidae waya ita BNKP adre monorode de babanohu ke halewe misi.
halewa misio day moroi kelobalangi ya iya baba atau balida hobu-hobu bakulidana. Bahewa esimana no tahun nogoi dan ni fotoi penetapan hari ulang tahun dalam dimensi misiologi. Baya ita ki BNKP balagi olifu ita ngabale halewa salua bagota lua penuhnya kiri soberba masih lo balangi. Itu rutede da 5 April felewalu fitu efa hadia da famayaga idanu si fofona. Ni falua bagunu si tolia dre 25 niha sozoroi hilinaa ba sozoroi untuk si toli si forasi. Itu rutede da bisa ba masih lo balangi me alua bangi sadede sabele-bele ni fotoi pangesade de sebua me de fi hana asiwangotu a feleona alua gida bagina te paska feleziwa feleona oi kita owa saini mana da iter kita da gina te va malua faluhata si fofona baba da goi tebe edoi BNKP ya iya basidang sinode walu irugi felezara pa si felezara hana asiwangotu a fele a telunga flaun. Basi afuria zile olifu ita baya ia da inete wa abihasa BNKP dalam arti memimpin sendiri, memberitakan sendiri dan membiayai sendiri. Memofana dra misionaris moroi bageremani ya ia da 2 Mei hena siwangotu a fabulu. Da ia gofanewa BNKP. Nah ada berda ucap kepada Fefu selamat ulang tahun samuzate si otu 15 BNKP ya hobu. Ia dai da tafaigi bazi le ara hadia bahi ibisa gofanewa deningar. Ezo moroi deningar ada. Noni hageremani ia ni fatenge RMG. Si tobali sinenge baboloe turia somusodede basoi be baya ia da si fufuna te fatenge ia ba Borneo ba abena ifa da te fatenge ia si dunia ba nihapata ba hiza fa omasilo balangi i va ihole lalania tenga badan pata tapi ihole lalania lo balangi moi badan niha ada berda data faiki hebisa ia hikayania ya adre tubu ia me 1 Desember hena awalungotu a fele 5 ba Berlin bahiza muhalewo ia babu pertal na tafaigi at peta nomege ija hikayania jadi moroba Jerman Timur ilau ia ba Jerman Barat pada muhalewo ia babu pertal menotama ia setingkat sekolah teknik bahadia halewenia ya ia da sangi-hangihau holozipo bere notaila bagi remani fatwa lehadui meno ia da besi-besi pemanas banomo bah bisa ena beiteki koniha bagi nete musim dingin badro dania la Februari kali to yo banomo baina beitau nomo balahau ke holo-holo zipo irugi sia wazak da halewenia tafai gete duma-duma bisa ia holo-holo zipo next ya ija fefunomo bagi remani uisoda lagi ya ai fada hadia zalua metelunga fulufahe ia legang etula adeni de dunia tobali misionaris ada dania ifasura dunia moi sekolah badrita tengah sekolah badrita sekolah penginjil sekolah misionaris ba seminari barmen ba Jerman. Nah, tafaget fotonia bisa ia seminari ada ia irukida aso. Nah, irukida aso seminari da nola ehau lema malu isi mane da fotongania ba noi la ehau ia da. Ai fada me de fi hen awalungotu afabla ba te fatenge ia. Meno tama ia sekolah penginjil
batefatenge ia tobali misionaris babagosali dae na tafaki baga paradre badae la falua khania ibadah pengutusan sebagai misionaris. Ezola be ia la fatenge ia ba Borneo. Nah, ia dae tafaki bisa ia ba Borneo. Irama ina talifu sefefu meluda ba Banua Gohong da zitobali pusat pekabaran Injil moroba RMG ba Borneo. Ba tefatenge i deninger ade ba Tamiang Layang. Tamiang Layang masuk ia Kalimantan Tengah ia dae. Dan abena tola ofeta bada ni osisi idan. Ia dae no tola so pesawat ofeta ba Banjarmasin atau ofeta ba Kalimantan Tengah ba ibu kota. Bahija zoyani ida masih muter tanah atau muter nidana. Melo da ha idana lala ena tola ofeta ya bada so nidana Murung, Kapuas, Kahaya ba idana Barito. Me ofeta ia Batamiang Layang. Aku idolo ia. Ya ia da idolo ia ke duheneri ma la foto kepala suku ba Soi Telang. Da nomo irugidano salahu gau gabulu fake seno la ihau mga buli ba tetapi la pertahan ke nomo kepala suku da. Bahiza tenga ibadah da nia mohalewu ia. Bazitapai Banua Telang. Ya ia da ba Banua Murutuvu. Ya, selanjutnya. Ya. Dae ba Banua Murutuvu ba so lafo hula la tenga lafo nah pengajaran balai yang nak bakeda balai ba agama Hindu Kaharingan ba bada yo bulu tau no me inete mohalewu ia deningar. Nah, irugi dae na tafegi ba sogoi bekas pneumonia. So bekas pneumonia. Ya, natafegi ka parada tanda bada kerada la fotoi sumur deninger da doi irugida ba bazingannya tanda funanya sogeu ba bagamodu geu sesolo da la bada so nomo deninger meso ia ba Murutuvu. Nah, natafegi hadia bahi ibisa la labo halewenia ba Roma kheda dania wa ifalua ba maya ke idana bada mehena walungo 15 sara dan daruan ni suami istri ni bayagnya idana ya da mujan faoma foomonia. Abai no toolo ia itukari doi. Itukari doi tenga mujan meneno ibayag idana tobali Simeoni ba foomonia tobali Khava. Nah, da doi meloda. Nah, ai fada ada zalua idania ya ia ba alua perang hidayat me mamadau niha Dayak bahe niha Banjar lalawa trania sagafusi uli ada dania tarongo da siwa misionaris abu keluargara nibunu badra dania fefu dra misionaris moloi bada irama ina talifuse lalau moloi si fefena la sawa ua ba Jawa Tengah berda Banjarmasin da rute ge familo da Banjarmasin iloe ba Semarang ba abenada nia murba Semarang bala utus ya Tanah Batak. La utus ya Tanah Batak tapi mufananya me 12 sara pawasi Felezara hene a walungoto nga flasara ena itolo ilului lalahalewe ba 15 siwa numalo ia ba Semarang, 20 Oktober numalo ia ba Padang, bano saya tarongo dan zalua ba Padang ya. Berme mufekhe bomonia dretoria bada babada idanya faluha ia telunga hene molo ia meloda nono niha. Bada danya zodeni tedenia irege irugi kheda. Ihalgang itulah tenga mo ia badana bata tapi mo ia langsung dana niha adreba ya ita unonia taanggap dai situdu halewe lobalangi fai buat de lobalangi ba vangorifi ya ita. Ada dania
Ofeta ia badae dobla fitu bawa sisiwa hena awalungoto nga flalima. Araya ba dano na tafegi dobla feledelu bawa siwalu. Mofana mo roba padang. Feledelu bawa siwalu au kami kuyadra. Ofeta ia bada dobla fitu bawa sisiwa. Terasa rawawa balala. Berme kefa sideide, kefa eu. Nah, da lala. Nah, tada sawagele no ofeta ia ba dan niha dan meloda torre ia ba nomo sekretaris sipil Belanda ya. Na ba molo da tada ya ia ba pendopo ia da pada someno kantor dari sekretaris sipil Belanda dan menodanya faluha ya ada iuli ke likunga dae ibe poli tenga ni hadiah ke dan ben kapida ni early yun maner yun nari maner rumah sakit dosa faithful hilihati ya ya jisoeda termasuk maner SD dau termasuk maner misitu da dan ya i mu BBE nahia pelayanan umum ba tak ada sawagele irege badau dan ya torre ia drege mangabuli ya ba Bogor ba ya dai tafaigi hadeni launia baba dogo-dogo. Ada ni launia ya da si pepena io buloi trauno baba maha. Ternyata pendekatan misionaris ya iya pendidikan. Si dua ilau iodrasi nomo omo drasalawa baluku. Baba ngopaka ke rahukulo balangi. Si telu itolo gizinu mana. Si Eva taila i falua komunikasi ban nononiha foma alat budaya bermemongangangan nononiha ba hadia ke ibe dan ya pako ibe pako ba monganga fada ibe dalu ba zofoge ba bermetaru dalu-dalunya aspirin nori pilkina uida dalu ni fosasi meloda ba na ere le de diare ba da le de malaria ba ni falua kere tapi ba ni be ini dalu ada dania ba de ada dania irama hina talifus ada ni de nononiha irege hada hasil ya ya da taila meno ene fahe iya ba no oto fabulu zangodrasi ibadah ni faluania. Abai ibe catatan mau ibadah ba ibadah ni faluania ba sogi ko hitedede ba ngadre bako ba ngadre dalu ba labe kira telu rimi di belahu ka telu rimi ada apa maledi telu rimi wa imelo da ero samesa ni hasimoi ba ibadah. Nah, bahiza tamane oida egi pendekatan meloda ba 5 April megenoi hena walungoto afitu mafula efa babada alua kebaktian Paskah bala falua baptisan pertama banononiha. Agak lucu me osisi cara rabo bagi tapi kemudian uila deninger hafele drua ni hai bayag idana si fele delu kremer. Iza ia kabar kremer baso ia kiya ba da akhda da zamalwa famaya idana si fufuna hana ba hafele drua i bayag idana. Avena danya soba keterangan simbol si fele drua da simbol ni fahal Yesus. Ada pada ibayag ba tefau ba si fele drua ni bayag nia salawa yawa duha moroi bahili nah ai fada dania masih baya-baya ke idana nasa me dobla telu bawa siwalu ba sabua zite bay olifuita me hena awalungau ta fitulima fulu fakhenia ba berhasil ya iterjemah ke Zurani Amoni khususnya Injil Lukas abai letai lagi luaha terjemahan da no hoga wosisi me ubaso ba lewi lagi luaha
Habis bahasa nias dah lebih oya bahasa nias teluk dalam. Jadi memosisi dan ternyata gurunya bahasa nias Padang lebih oya dari teluk dalam. Itu. Nah, sozo masih mengila buku dah, batola ta fotokopi so no utitip siu museum bermeso alat pemeliharaan pada batola na no soke dadanya pelihara bat atau follow yang mangabuli ba kantor sinode. Nah, si Afuria 25 Juni hena awalungo tu afitu 5 ifalua ba mayag memang genya muni Safuria ba bermofana yang berlibur ke nononya alave ni hale zarada du baladra so hale ba Bogor. Hamui berlibur. Tapi rupanya no fabe ba mater lo balangi bada file 2 Maret hena awalungo tu afitu irregulidana ba tetana potonya ba pekuburan kolonial Buitenzorg ba Bogor. Jadi meloda no muido so moroba Depok iyo hedrau ba maiki ba kebun raya sekaligus pada so pekuburan Belanda dan ternyata letai lata osisio sai ber wa oya zisotui ba oya lahaditui. Jadi ada lahadi keda gabara deninger irugi da. Nah, da ba singkat deninger ba sayangnya lahadi foto irugi da. Ena sosozo be fotonya ba Facebook le atul da. Ber foto da justru foto misionaris soal ba Borneo sa ya pa Klamer ya dan kemudian lafatenge ia mau ba tanah Batak. Nah, mila ba Facebook mewi no ubantah da untuk meluruskan sejarah enabi over trono mitodania atau ia da amanunai. Jadi lehadui drekeda no mohalewe ahli arsip ba RMG ba bu pertaliada pa Apple hauga bulu fakhe ya alui da ber rupanya bagi nete bapa bekahulu no ibe zura resmi bapa bekahulu sa bapa ngadre foto da yo narai da ke mohalewe ira ba bangalungalui ba me so kesempatan sekolah ba nogui ulului bangalui ternyata letas serla ba hewa ele hadoi bui abu de da ber no roma ibu aboha lewe otua 15 ne fakhe BNKP ya dai si mana ba dogo deninger ba ya dai data laumanuna tau noga sai dededa babu erenusi tarmai lovalangi buku zinune otu a enenga fulu atelu uonoga sibai dedeku.
roro ke dedemi, abage raira mi fau hau dede adre kelobalangi, sabele moroi bage raira ni hafefu bake keriso Yesu. Yado. Fauduba tema matuho perayaan misi badrefiadre abe hut BNKP ubaso Yesaya fazae nga walu. Inono dania Mataio ba si afuria dania halew zinenge 2028. Yesaya fazae nga si walu be imane ya edrao fatenge rao. Ya edrao fatenge rao. Mataio faza fulu nga si feleene imane hiza ufatenge ami hule piribiri bahune na sugatua adre ya onehe ami simane ule baya atule ami simane marafadi. Basi afuria halew zinenge faza 20 nga si 20 awalu imane taromalilo balangi. Adre mi faigi de demi ba mi faigi ni kubaloi adre fefu. Ba ni fataro geheha ni amoni ya ami sa maigi babo kubaloi ba nuazo aya adre ni helinia khenia donia. Drekeda daromali lobalangi. Ufuli obai drama ina maafefu salom. Yahobu fefu. Irama ina telefuse Yesaya faza ene adre ba asese la okuna ia ba wangadre ma ba basunesa menantang banuan ya keriso hani haza de nite de muy enon. Ba seminari Barmen fatua la falua khenia pendidikan ba sabua ayat tidak eva nehege hadia siduduhu ilulu ba aurinia muy enoni lobalai. Baheba ginete va matenge tobali misionaris. Bahaba agedre va matenge ba sabua nga wa behede dae na la sofu khur misionaris. Hani fatengeku ba hadia banemali ya edrao fatenge rao. Ba STTBN KP Sunderman khedagay ola bali ayat tidae tobali moto ya edrao fatenge rao. Jadi sebuah kegagalan na alumni Sunderman nola mengaku raya edrao fatenge edrao bahala fatenge bana hia sabu muido dunia ba i-expose ba Facebook ba tadra da valeni o aurifagenia moto ya edrao fatenge edrao. Hineni selaheni dari bahasa Ibrani. Si dunia na tahu getau sisi ayat tidak ba mo amakhaita bazalua meloda bagi nete Yesaya. Hadia zalua ternyata alua ba afavuka bagotalua niha Yehuda. Ira razo tobali razo sila mangata ufi lobalangi sanepa lobalangi beemala alua va merae va ngehedrege niha sinumana dan yang natabaso ba Yesaya faza 2 visa la famava zinumana forma safasa padagahe alua va merae niha sitosa satede irege dania alua berba anumana ba mamalali kefe bahadia gade la begade benua bana le famuli mate benua la begade nomo na le mangabuli mate gade nomo la begade irauno
Na lehadi fa mangabuli tobali sabuyu. Jadi iona raiza matere irugi mana misitou alua wa alusuhi. Bago talua da isofulo balang. Hani fatingiku. Bagaimana saya? Ya edrao fatingi. Jiwa yang sama tetap mukumandang ke he bagi nete misionaris sadre. Meloda bagi nete misionaris so pemahaman wahani hasainoma nema Yesu avaizi ruhuniha berfaluha bangorifi. Sedangkan niha sitenga sanema Yesu la fotei balihera hidden bahasa Jerman, hidden bahasa Inggris ya da kafir. Niha bairo sitekiko. Ba justru bagota lua da niha bairo sitekiko. Ba da sova nofu. Hani fatengeda. Dan sama-sama roi bagota lua radre ya deninger sang umae ya edrao fatenge. Ada bermeno da bu ulira. Ada dania gofu hadia zifaluha ira ba lapangan. Si mana me ofeta ia ba lapangan ya taila tabayang ke dari negara Jerman yang maju muy ba Borneo iter dudraha yo sisi dudraha ofeta ia batam yang layang ba daun nasa ena iwa kenya salawa matuheneri telang yo torature bada ba bui ima mamahal trau ke bada hana ber bada daerah da pusat Hindu Kaharingan. Pusat agama Kaharingan, kepala desa da kepala suku. Leite. Ada dania bazita paida le kepala suku bada ba marutubu bada tefataru ya. Bala hadi masalah. Hedanya melagohia ira apa mealua bamadao muruba suku Banjar fama Dayak. Bahada zalua. Lalau moloi. Da hada berme nola o aurifage puuli adre me imane ya edrao fatenge. Dan ternyata soaya ita Yesus Kristus pun me ifatenge dan ifahunia no ihenage iopaha va sobodania zanipage ya ami soza makau ya ami sozile manema ya ami. Bahkan iwa ufatenge ami hule biri-biri bagota lua nasuga tua. Oh ya tantang. Ba hadeza lua irani fahal le mamale momoi bahale fokauni. Sabuai sengaja uhale hale wazinenge adre ber menodania sumidro panonya keriso badananiha me alua perang dunia kedua latawan ra misionaris ira saradadu balad moroi batahana badae lakaoni dania dra fadrita ononiha ni duniai namada atofena haniazo kaoni ya ia namada Albert Gustav Luck ikaoni morobatahanna bahannya ni kau ni ya duada eforus pertama ononiha eforus pertama BNKP Albert Luck eforus pertama ononiha ya ia atofena haref ba me ikau ni da menola ila saya baya ira la fofana bisa ba taromali da ni okuna unia amada Albert Luck ha iwa ya ia mikino bahale wazinenge faza 20 ngabua si 20 awalu ufuli ubaso imane adre mi faigi de demi ba mi faigi ni kubaloy adre fefu ba ni fataro ke hani amoni ya amisa maigi babo kubaloy ba nuazo aya adre ni holinia dunia bagasya da romalida hade ber si dunia konteks halewazinenge goy bermelati bag
zolo Yesu. Latibaga ira ni Yahudi, balatibaga ge ira saradadu Romawi, ni gohi-gohi, ni tenawa, enabiso bagulidan. Dan justru menomo halewa Paulo, ba iray panuadra, ba iovuloi rasatua, ba badai be mene-mene dai, mi faiki de demi, ba mi faiki ni kuba loyat. Nah, na tahu ke tahu sisi telu konteks perikop sino uzara-zara nome ke he Yesaya, he famatenge Yesu, he bahalewa zinengere, tetap sama. Va tefatenge ita, tefatenge zamati, bagotalua zo gemi-gemi, bagotalua va afavuka, bagotalua ngavale zilsohi. Bahiza na tafaiki imigeno bahalewa zinenge, mi faiki de demi, dazi fufuna, ba mi faiki ni kubaloi adre. Sabua izi menarik badai, te opahal kedava, banua ni hakeriso, tenga amaterewada, tenga oketada, tapi oketalova, lang, ni heli Yesu Keriso. Jadi le atule na lawa kepala gereja, pimpinan gereja, ya, dalam pengertian, ya iya zamater, ya iya zohe, lo justru Yesu Keriso, zohe banuania, ba Yesu Keriso goi gafalo ba banuania, hege ba banuania. Ya ita hani fatenge. He ya ita BPMS, he BPH, he ira fadrita resor, he ira fadrita jemaat, he ira satua, ba jemaat mafefu, hani fatenge. Bahadia leweda, baba maiki ni kubaloi adre, sino ukheta lowalang. Nah, dan memang kuncinya ya ia pertama nomike, ta faiki dalam arti kita harus melihat, menjaga, memelihara hati yang terpanggil untuk melayani. Jadi na oya ni hadapida ba BNKP ya masalah-masalah justru oya berawal dari ketidakseriusan panggilan para pelayan. Hadia lua-lua dan alua wa abubu alua ba tekiko ba penuannya. Dari sisi alua. Ba medua mana? Mi faiki ni kubaloya apalagi dah. Asisi so ilustrasi mi faiki ya. Akai tertede da ilustrasi da. Samuzainete ama ina mui ba novi. Ba iba ba drononia ya nogu. Mi faiki kuliter nolo khoi ba nevali fana. Mi faiki lau. Mo fano dramania to hare manu idodo. Mi faiki. Tohare no pavi la teryawa gulita la fake. Irege horiso manu bala balio na have merera ono pavi awa gulita no mike bala fake mana iraun. Mangavuli nama. Iila. Ahori la dodo manu vahe ni okhuyo ba izayawa no ahori hudra ono pavi. Hadia zalua. Iramai na telefus. Asese goi ya, si manu ita. Banuani hakeriso. Hava oya zozavili. Tafai mana. Banuani hakeriso. Idodo manu tailada zodo tanebesa. Ha ilustrasi da. Ihudra ono pavi. Ba asese ta faiki mana. Ada bazi otu alimawla fahe ia dai. He ya ita badai BPMS. He goi irava masuhalewa ba resor ba jemaat. Te fatenge ita tenga dalam pengertian mamaiki mana le mohalewa. Justru ba bahasa badai menjaga, menggembalakan. Daud zinangnya tafalua. Dan menjaga berarti harus si mane Davido luno metobali e kubalo ibelege va aurinia naso nudu utudu sedena mamakiko
biri-birian. Kubalo, so ia bagotalua ni kubalo ini ya. Jadi muguna ta renusi memang ke da BNKP na sodra fadrita ele avavu wa pada khutbah tapi justru le torai bagotalua panuanya keriso badadanya ahori ido do manu ahori ihuda-huda ono pavi. Lelai na le moizuk ilului bohudak. Ini satu renungan kheda bazi oto 15 ende fakhe hadia bahi ivisa ita BNKP tatu tawali gay amat tunewada dania ba BP MS. Ia dae inoso ita ba tengah COVID-19. Asese mawal ba tengah dae justru ia dae harus ta wuai pola pelayanan dah. Ba asese wo guna ia dae pola ilustrasi fasa. Zilele so fangavale ya dai model fasa. Fasa si sakali samiku. La fauteuil hari rivale le ada di mi raya pameledi. Rivale zule, rivale. Ada zalua pada niha mo ia ba rivale sakali samiku babo boli sokuna khania. So zui fasa se Roma si mane fasa kunistolia re si tu kumangore ni hagoy Roma moi ba boboli sukuna khania so zui model ketelu fasa swalayan oh ya swalayan ya da berarti niha i obini ezo za belebaga pelayanan ezo za belekap gamavau si mane ba kunistolia re ada mo ia ba okaena mo ia ba Celia, mo ia ba Angrek, mo ia ba Alfamidi. No ia pilihan. Dan tenga saya ya ita zobe ya ia sama sazanga. Basi afuria ya da pola ba auri gamo du fasa ya ia da COD. Online. Panahia. Nah, ira ama ina telefuse iteretedegu ba ulang tahun sili oto 15 enadre. Asese ita gaya ba auriniha ba tengah COVID ia da justru gaya ba auri COD tapi pelayanan da gaya hari pali. Sekali samiku. Gaya hari pali. Dan sangat menyedihkan na memang ira fadrita ira sinenge ira satunya keriso ha melayani sekali samiku dan itu adalah lebih darah gaya hari pali. Sementara faurinia no soba gaya COD atau gaya C2 tolak oh ya gereja sa Roma kesok kegiatan bagus sekali sinaya sekolah ada komisi perempuan salasa komisi lansia, komisi bapa, hadir nasa, komisi pemuda, sekolah ni aroe, sermon, sekolah banua, eromau horimosi. Tapi gayanya tetap sama. Niha zangutrasi. Lah, ia daa lalava auri lemoguna yodrasi ber no so pesanan be khnya taila ta renusi tabandika bisa pola pelayanan da bagi gereja si afuria bagi na te covid re na tahu ke tahu sisi pelayanan da gaya swalayan kami na te ibadah di rumah badan dunia hari kheda asese da na inata ada zalua live streaming. Bawau ke OCCC live streaming gunu stoli. Bermeda za sesi so. Uera-erai panuanya kiri so bagunu stoli ribu tera. Bamila danya zanoto si beribadah live streaming. Dua ngautu niha. Lakali keefa hawalu ngautu. Banatabagi ribu bagi 5. Masih 1.000 berarti kurang lebih mamatonga te zile beribadah. Tinggal beribadah ira.
nola alui swalayan beu. Sebelum menarik. Itu artinya kita belum mampu melakukan pelayanan swalayan dalam pelayanan kita. Kita lihat ke YouTube untuk khotbah. Rai paling kita fa 1,000 1,200. Masih atau lumayan maif. Tapi tatu zoyannya ada ya rasohalu sama anu ya iya. Gagal itu. Si afuria. No arere ita ba pola haribale, pola fasa, pola swalayan lagi si berhasil. Lalaba auria dai pola COD. Bagaimana gereja kita hadir di rumah. Dan rekedaa mungkin sosok sadra fadrita, tapi mungkin ya gizilo yang masih berpola haribale, pola fasa. Ada berdau tatu wali angin renwada, yaita BPMS, ba medromane panuanya kiriso ba resor ba jemaat, hebisa enao ia dae taroba sa igaya haribale, ia dae gereja jihadir banomo melalui kunjungan, melalui pelayanan, dan lain-lain. Tatu tobali ang irenuada, irege dania, perayaan oto 15 fakere, alua ba mohoni, pola pelayanan kedaba BNKP. Tera-tera bagi netemifanada, edena sidang sinode, batatu sabua dania pola, sedena tafatuna ba program umum pelayanan BNKP, daya da pola pelayanan yang menghadirkan sekarang gereja di setiap rumah. Jadi tolo italo balangi, mi fagi-fagi dedemi, ba mi fagi-fagi ni kubalo yadre yadu. Ada sawagele da Roma 5 soaya, bahagi fangosisi ema vau deningar. Kau ni draaga, fatengi draaga, tobali enoniu, bagotalua zila sehi-sehi, bagotalua zo gemi-gemi, bagotalua ba afabuka. Kau ni draaga, ena tobali solohe turia somusodede. Bahiza itaria avuvu draaga babangai halewema. Bologe de khema am. Baleme dromane bagi netere. Wa no oi abu afefu ngavale lalava auri ber covid feleziwa. Bahiza fangelama draaga walalava auri niha bagi netere tenga simane mefena. Adre mokuna mabu ai lalavo halewema babangai halewema. Ena si druhu turia somusodede adre te opaha ia. Basi 12 pupunomo, 12 keluarga. Ena si druhu lema male balete bulu ira bakezoaya aga Yesu Keriso. Fahaudra aga, babo irenusi taroma limadre, baba mohoni lala ba aurima, abu lala bohalewema bahalewe faa enoni. Bade Yesu Keriso soaya aga, yaduhu noma fodro prongoli. Noma fodro prongoli, noma lagi soaya, kade bade demaia, fabe olifuga, faobu ia fema, ena oahaude demavifu, eta bade de zilesehi, Tefatohu ba acara ulang tahun. Baik, terima kasih Bapak Eporus. Sekarang Bapak Ibu yang terkasih di dalam nama Tuhan, kita akan bersuka cita karena Tuhan telah memberkati BNKP sampai ke usia yang 156 tahun. Kepada Bapak Damanik, musiknya agak dimainkan, selamat ulang tahun.
Ya, kita untuk merayakan ulang tahun BNKP ini dengan penuh sukacita sebagai ucapan syukur, kita akan melaksanakan perayaan di dalam nama Tuhan dengan sukacita. Sambil musik mengiringi selamat ulang tahun, kami mohon kepada Bapak Eporus dan Bapak Ketua BPMS untuk berdiri ke depan, dan semua kita yang ada di sini, kita untuk bangkit berdiri dalam sukacita perayaan ulang tahun BNKP ke-156 tahun. Kepada Bapak Eporus dan Bapak Ketua BPMS, dipersilakan ke depan. Mohon kue ulang tahunnya dibakar, teman-teman. Lilinnya dibakar, jangan kuenya. Oke. Biar lilin dibakar, akan nampak penyalaannya, nampak 156 tahun. Kita nyanyi semua selamat ulang tahun. Kami ucapkan semuanya sukacita, tepuk tangan untuk BNKP yang diberkati Tuhan sampai di 156 tahun ini. Selamat sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Sekali lagi selamat ulang tahun. Gembira semuanya. Selamat ulang tahun. Kami ucapkan BNKP. Selamat kita akan doakan BNKP. Selamat sejahtera, sehat sentosa. BNKP. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya dengan sukacita. Panjang umurnya, Pada Bapak Ama Monika dan Bapak Hia ikut bernyanyi di sana ya. serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, serta Tuhan di dalam Tuhan, Di dalam Tuhan. panjang umurnya di dalam Panjang Tuhan. umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Tiup lilinnya Bapak. Tiup lilin, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. 1, 2, 3. Ya, tepuk tangan untuk BNKP. Potong Potong kuenya. Potong kuenya. potong kuenya, Potong kuenya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Potong kuenya. Potong kuenya. Potong kuenya. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Ya, dipotong 1, 2, 3. Potong. Kami minta kepada Ibu Pendeta Demia dari unsur pendeta untuk maju ke depan. Kami minta kepada Bapak Pak Duru mewakili guru jemaat untuk maju ke depan. Kepada Bapak Ama Pandi untuk maju ke depan mewakili Satuan Ekriso. Kepada Ibu Sumiati Gule diminta untuk ke depan. Kepada Bapak Lestarman Gule kami minta untuk ke depan. Kepada Ibu Pendeta Miselia Daili diminta untuk ke depan mewakili Kepala Departemen. Kepada Bapak Kepala Sekretariat dan mewakili Kepala Biro Sekaligus. Kepada
mohon dipersilakan ke depan. Kepada adik kami Ibu Ina Aurel, mewakili pegawai dan staf kantor Sinode, dipersilakan untuk ke depan menerima kue dari BPHMS dan DPMS BNKP. Kepada Bapak Guru, Bapak, udah gak apa-apa, sekalian Pak. Sekarang juga bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang. Kepada Bapak Bendum kami persilakan untuk ke depan. Potong kue, bagi kuenya sekarang. Sekarang juga, sekarang juga bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ibu Suniati Gula belum maju ya. Ibu Suniati Gula belum dapat mewakili perempuan. Sekarang juga, sekarang juga. Satu lagi Pak, Ibu Suniati Gula mewakili perempuan. Bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ibu Seku memberikan kepada Pak Eporus kue. Oh. Ya. Pak Bendum, Bapak Bendum, kami minta untuk masuk dan ada di depan ini. Oh. Ya, apakah ya penyerahan kue BNKP? Oke. Sekarang ya tukar-tukar ya, wow keren. Saling berbagi seperti BNKP yang terus berbagi. Oke, makan kuenya. Oh ya, gantian berbagi, saling berbagi di dalam pelayanan. Oke, makan kuenya. Gak makan kuenya. Oh, silakan Ibu Bapak boleh duduk sambil menikmati kuenya. Makan kuenya sekarang juga, sekarang juga. Oh ya, nantilah biar duduk dulu. Iya. Oke. Kita lanjutkan dengan doa syafaat. Setelah ini nanti akan dapat semua. Dan nanti Ya. kita foto bersama atau divideokan dengan yel-yel Dirgahayu BNKP ke 156 tahun akan divideokan. Oke. Baiklah, makan kue akan kita lanjutkan. Sekarang doa syafaat. Doa syafaat diwakili oleh Bapak Pendeta Gustaf Harefa dan juga Bapak Guru Jemaat Yuniaro Telom Banua. Kepada Bapak Pendeta Gustaf nanti mendoakan dunia dan Indonesia secara umum. Dan kepada Bapak Guru Jemaat dimohon mendoakan BNKP secara khusus. Dan dilanjutkan doa Bapak kami dan berkat oleh Bapak Eforus. Mangada itafefu, maada sawagala kau amal walangi masih soba zorogo. Mele mamala ba masih wah kedeu kema, kira notola, kefahu ta agama afefu. Tratra banuama sinoterahu baji sapua.
organisasi ni fotei banua ni hakiriso Protestan. Irege notola matere tede wa aha kedede buala ba omasima menofatenge zolohi kematuria sumusodede deninger me dola fitu bawa sisiwa 1,800 dengan flalima silalu. No otu 15 fake untuk hari ke maduria sumusodede. Pahewa esi mana soaya pafaduh dede ma pa oya ngabale zo abu teraga. Ea aga ira anonima sinola tuyu ba pokubaloi biri-biri me ya ia banua me soaya. Pahega isi mana ge ira banuan ya kiriso bapa oya mana ngabale norodede gabula dede. Tetra bagina tu ya dana banoi gei ihawu ida aga bana ifanu ida aga bagota lua dunga ni fotei COVID feleziwa. Ma ada sawagala adia zino ifa ema satuama bapa eporus bisa bal bapa tu hari duria sumusodede basifau ke taromali bapa nusugi dedema bapa fehia dedema ina bei olifu raga bapa malua lala halewe babo kubaloi banua meting ha samai gimai kita aga paina siduruhu sotra aga bagota lua panoni krisoma alui ira maroroge ira irege itu gute do vamatira fanetena bafa omasira tanefenau babua mori baba matira bate oroma ba bua ba aurira si eroma ada berada mato badangau soaya na fahu BNKP ade ba ina itu gua abele draga baba malua lala hale fa omasi pengomasi basifau ena tola to bali hobu draga he badano niha ade baso Indonesia tra bagulidana fefura doto sohalewe sotrenya yoterai ba BPMS BPHMS peta misito ba jemaat-jemaat ba lingkungan misa ba mangada raaga ena fahuwa fatua umur bagi hehan yang moni simana gi mangada salah iraga soya hadia zalua ke mabaisya ger dan niha adre menoi habu iraga tunga kofi feleziwa ba mangada raaga ena ya aro ba matima ya aro vanetenama tanefenau soy ewa ina yang abale banadrai ke pamakau ewa ina yang abale gabula dede bahiza ama le omasi gamarei da uga aya uga lo balangima sotolo zodoro ke da aga pamangada da aga ke ina hakesi tede da aga baisa gere ulidana adesoy na fe fudana bere kolalewa bere zilefau du bajo masi da uga bagamuatama he kenapa mania gulidana bahege melo maroroge hadian ni bobo ime batra terasa iga makai tamatan fenau ma ada bai bolo dede koso mena be e ba bele kema ena fauma fagogo hitanga traaga baba malua lala halewo si sehi si fau famati tan fenau ena tola te fa draga merubah dunga corona fe fudro sonia sodrenya samater bisa ger ulidana de teratrasoi Indonesia ina fafabele fatua ira soya ina siduruh gidania tola gidania la sedra hadia ia lala niter baba madeheni fotoi dunga corona sawagele ama ya ira agama lulu poto manosoma ba urima tanefenau ba ina ia siduruhu hadia ia ni faluama bazima kande baba nereted pano oto 5 nefake to hari dude sumusede sifau pano te dogai drefi BNKP adre bamangada raaga na siduduhu mo raaga bama falua lala halewe babo nuriega duria sumusede ko foi je sonahia aba inete sodraaga sau hagele ama bade Yesu Kristo mangada raaga tanefenau yadu matohu gebangande badime Yehova lobalangi masalawa zorugo ama zo aya ya aga Yesu Kristo sino momboy banua siawa abadana abuna siniam afi ya enda aga sino ira enoniu bazi sabua BNKP ade no obulonda aga bazi sambanahia ande Yehova babangande sahagele
Vano farugi ge ke magina te fundege zisaki. Ya ia babana retede vano otu alimabulu a enefake turia semusode de ke mababe enkape. Pahiza Yehova lo walangima bazima ke ande. Fundege halewa sisaki. Fundege ba omusode de bazino faluka ya aga. Irege no tola omuso de dema banahia ande. Babanere tedema turia semusode de ade. Ni ohenda enoneo sinomoi ba dananiha ande Yehova lo walangi. Itara tedema Yehova nda enoneo si filendua. Ya ia zifafau kezo aya ya aga Yesu Kristo. Vanula hale Yehova. Pa irege no tebunu ira. So ni tawibagi. So ni hadro famatoho. So ni rino bamalanga. So ni dadani misa balala Yehova. So ni fatutue. Patsugai. Ba mabaji Yehova. Si manada enonius si sogay mege batana kalimatan. Irege da siwa zinolabunu ave keluargara. Pa si manada enoniu tanaba Yehova sino managa pamakao. Ave ba abudede ave ba ate ala. Babolohe turia somusodede ba dana ande mabazi sagere ulidan. Bahiza Yehova lo walangima. Ya ia genoniu tuan deninger. Ba awan da tuan satu sinomoi badananiha ade mege. Babangolohe situria somusodede ande ke Yehova. Terateranda satuama. Sinomanema turiang halewe. Ya ia duria somusodede ke ma badananiha babe enkape ande. Yehova lo walangima. Be esa aiba omuso bapawahau dede. Irege tubali tanah ke ira. Ia da Yehova mangada da aga selahi da enoniu bazi sabua BNKP. Si soba dananiha ande baheba soy Indonesia. Yehova lo walangima yotarai kedatuama BPMS. Basi manegoy moroy ba BPHMS. Tera-tera datuama Bapak Eporus. Inaya uga ebe eba abele ba fatua Yehova. No otolo no ororogen da enoniu. Irege la hale si faudu bazomasi de Deu Yehova lo balangima. Tera-tera bagino te sofena ande ama mangada da aga. Salahi da enoniu ba BNKP bahe warga-warga jemaat. Ava da enoniu ira guru-guru jemaat ira Satuan Kristo. Ba fefu komisi-komisi. Pada tahun 2022 anda Yehova. Ya ia periode bapa milih da enoniu bagota luang banua ba BNKP. Be eva bele ba fatua ba fahasaradede. Ani haji to bali enoniu sodene ya aga. Ena ya uga zanuyu da moriyawa bazrugu. Terateranda satua madania BPHMS. Ya ia baba aheta ira bahalewe. Baba enonimu Yehova. Be ekeraba anonoso. Nana ba bele, nana ba tua. Irege tefo ba lalahalu ade. Ba ena abele ira babulu ba tureheni lalahalu kema ba BNKP. Si mana mangada kesalahan banwa Kristo Yehova. Yauge etolo banwa roroge ira. Be engabale zoguna. Ba be eba mati ba dedem banwa. Ena elatema edarumaliu si fafa wa hau dede. Fefunga bale ada ia lalahale wasino mafalua bazima kade tera darumaliu ni fa ema ginoni Bapak Eporus da matema da Yehova tera da enoni fadita memutasi besar-besaran ni adae babu pindah ke yaira misaba jemaah tanebe ina elatema da Yehova meno iwa badarumaliu mege ya endao fatenge endao. Yehova lo walangim me atodra Bapak Ibu Pendeta. Dile omasi mofana misaba jemaah sagareu. Ada ebe hauni amoni badedera. Yehova lo walangim matera-teragai. Ira Bapak Ibu Panitia. Ya perayaan
hut ke mababen kape si otal 15 no rege dadera babang asoga ada ya persiapan ke mabege bazima kande ina aya uga tolo ba fawo ira ba roga ira soaya tera kwen ya guna ama Yehova dama oguna iya to bali pangabelema babang ihale bago taluam banwao si manabi auda de ma Yehova bay reinda aga banahia ande ba ina fawo soaya da aga yadu Fau ita babangadre zoaya. Hea makhema siso bazoruko. Ya te amoni edeu. Ya tobali banuau fefuniha. Ya iterzomasi trauke ula bazoruko ya simaneke ibakulidana. Ema sirukima behe mama khadre. Bai fal khema horema simane fangefa ema salbe salba khema. Bai oheka ka babana traike. Efa ka bazil sekhi. Meya uka zamater banuau basuhe fabele abela khemi iruki sila itu mi fuli ami balalava aurisi roma si fofa oha haudede baya tobali ami sama duhu Yesu Keriso bagotalua banua bagulidane adre bamitema hobu lobalangi yai fobu ami lobalangi ya iroroge ami Yai fohaga babania khemi yai ebua de nia khemi yai falepa hernia khemi baya ibe eba oha haude de khemi fefu yaduhu le tola le tahale halewe zo ayang le tola le tahale halewe zo Sonaya walu melebonina azil mohale fatu aurina Yesus ayat 2 Februari sisa Dirgahayu BNKP 156 tahun. Yahoo Fefu. Salam.